Nyob zoo tsoom saib tsoom mloog tsoom niam cov txiv tag nrho, cov me phooj ywg Hmoob nyob rau ntuj lub qab plab no na. Hnub no kuv yuav coj nej mus hauv tsev no mus saib nkig vaj nkig tsev seb ho ziab me noob nyom ub no ncig vaj ncig tsev na. Nram tej no ces yog no tej nyuag txiv xyoob txiv ntoo os, txiv khawb los txiv cev, cov cev nplooj loj los tej na. No kuv coj nej peb mus nkig qab tsib taug, kuv cov me phooj ywg zoo nyob rau saum huab saum cua na. Tej thoob dej tej phiab tej los kuv yeej muab tso rau nram qab tsag no xwb. Tso rau hauv tsev los tsev kob xi mas ces ntub ntub ces thiaj muab tso nraum qab tsag no xwb na. Es lam coj nej los saib nkig vaj nkig tsev li no los nej ho txhob xav li cas rau kuv thiab, lam ua siab ntev nrog kuv nkig tsev mus saib noob zaub nyuj tej os. Kuv ces ob hnub no ces kuv txawm los mus nchos nyuj li noob nyom lawm os cov me phooj ywg. Taws los kuv yeej tsis tau npaj laib taws peb caug kiag na, tshuav tib qho me me ntawm no. Rau hnub puav ntshe mam li mus txiav na, muab tej no tsom rau nej nrog kuv pom. Ntawm tej no kuv kuj cog xyoob qab zib ntau ntau nram qab tsag no thiab. Yog yus no lub caij os ntsuag xyoob tuaj ces yus kuj mus los los ntsuag nram tej no coj los hau noj thiab os cov phooj ywg. Es yus cog rau ntawm qab tsag no ces yus yuav noj thaum twg los koj nqa loo riam loo txuas mus ces ntov ces twb laib noj lawm. Ces yus ho tsis khoom mus txiav tom hav zoov los yus mus ntov yus lov yus tej ntawm qab tsag no xwb los twb tau noj lawm. Tej taws no ces yuav tag lawm, rau hnub puav saum no ces tag ces ntshe tas lub xyoo laus thiab ces ntshe tawm xyoo tshiab ces yuav tau mus txiav dua ib co taws tshiab yom. Yuav tau mus txiav dua ib co taws tshiab los tsam tawm lub xyoo tshiab twb yog ib xyoos tshiab tshiab los no cas yus ho tseem tsis muaj taws tshiab, tseem ho rauv tej taws qub thiab ces ntshe yuav tau ua siab ntev mus yos txiav kom tau ib tsheb me taws tshiab tshiab los thiaj hais tias yog yus txiav rau lub xyoo tshiab no. Lub pem no yog lub niag tsev taws, lub tsev taws rau taws tab sis no taws tsawg tsawg xwb ces muab taws pov rau ntawm no, tsis txaus tum rau hauv ces tso ntawm no xwb. Ho lub niag khwb pem no ces yog lub niag dab tuav ncuav cov phooj ywg, lub uas khwb ntawm qab txhab lub hnab ntsuab ntsuab tsuam ntawm no ces yog lub niag dab tuav ncuav tab sis tsis tau txog caij tuav ncuav yom, ces tseem cia nws khwb rau nraum zoov no xwb. Lwm hnub txog caij tuav ncuav ces mam li muab nws coj mus da dej kom dawb dawb ces mam li coj los pleev qe rau ces mam li tuav cov ncuav xyoo tshiab. Ncuav xyoo tshiab mas kuv tias ntshe tuav mas ntshe yuav ua cas qaj yuav ua cas nplaum. Cov niag txiv neej no yus tias kom txhob tuav ncuav los yuav tuav nkaus xwb ces ze ze qhov nej yuav mag tuav ncuav lawm. Hais nej tias kom txhob tuav ncuav los nej yuav tuav xwb no ces tshuav li 21 22 hnub xwb ces nej cov txiv neej ces mag tuav ncuav txhua leej txhua tus ntag na. Txawm tsis tuav los yeej laib tuav na. Ncuav mas ntshe ib xyoos no mas ntshe los los nag thiab, nplej ntub ntub thiab mas ntshe xyov ncuav yuav nplaum los ncuav yuav txuas cov me phooj ywg na. Muab tham ib qho lus tas laus rau saum no rau sawv daws pom no. Hnub no ces kuv ho los ziab noob nyom, ho los ziab nyuj li noob os. Yus yug muaj ib co nyuj ces koj yuav tau los no ziab cov noob nyom noob zaub qhoos kas no na, es nyuj thiaj li tau zaub noj los xyoo tshiab na. Cov zaub nyuj no ces kuv mus nchos tau peb hnab nkaus lawm. Ib hnub ces tau ob hnab, ib hnub tau ob hnab na, ces kuv mus nchos tau los txog ces hnub no ces kuv muab ziab, kuv muab ziab es kuv thiaj li nyob zov noob zaub nyuj ces thiaj muab tham qhia nej os. Es kuv ziab ib ntaub rau nram qab tsag nram no, ces nej ho nrog kuv peb mus lawm pem qaum tsev. Ces kuv kuj ziab ob hnab rau sab pem, ob hnab rau sab nram no. Es chaw nqaim nqaim thiab ces no kuv ua ob qhov chaw ziab. Tshuav peb tug me nyuam qaib me me tim no, luag tej ces luag muaj qaib ces ntshe txog 30 ces luag yuav tua cov loj, kuv ces ntshe tsis muaj qaib ces ntshe tua ces nws twb tsis niam quaj tias qaub qaub no, ntshe nws quaj tias ciuj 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 no xwb os, nws tseem xav xav ciaj ne yom. Tshuav peb tug niag me nyuam qaib dawb zoo hlub no, zoo hlub no los tseem los noj noj nyom thiab, tseem los yuav raub nyom thiab ib chim ces ntshe yuav muab tej nyom no raub tag. Tshuav ib tug niag me me tseem lawv qab pem no, peb tug dua nrad tshuav niag me me lawv qab pem no. Es nej ho ua siab ntev los nrog kuv saib thiab os. Tseem ziab peb hnab rau no, sab nram ziab ob hnab, sab pem no ziab ob hnab. Es nej ho nrog kuv saib zaub nyuj na. Kuv li ces kuv ua kuv li teb tag, kuv ntaus kuv li nplej tag ces kuv tseem los mus ntaus nyuj li os, kuv tseem los mus ntaus nyuj li. Kuv mus ntaus nyuj li nplej ces tsis muaj neeg thaij yom, tsis muaj neeg thaij ces kuv niam ntaus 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 hws si laus cuag plaub kab ntsig xwb mas ncho pa lug xwb tab sis kuv tib leeg xwb ces tsis muaj neeg pab thaij ces nej twb tsis pom cov phooj ywg. Es kuv muab, es los txog kuv muab ziab rau qhov chaw do do lawm ces kuv mam li muab coj los thaij, mam muab coj los tham qhia nej. Es cas kuv niam nyob ze ze rau ntawm txoj niag kev yas no ces kuv hais kwv txhiaj los nrov nrov es twb tsis tau zoo hais, nej ho zam lub txim pub thiab na kuv cov me phooj ywg os. Cas yus niam npaj npaj yus li rau yus tag los yus tseem yuav mus npaj nyuj cov rau nyuj thiab es nej li, nej puas npaj ib yam li kuv, kuv cov phooj ywg os? Peb ua ib tug niam tsev nyob ces yeej tsis zoo ua niam tsev li na, khwv khwv kawg li yom. Khwv npaum no los lawv tseem hais tias tsis tau txawj ua niam tsev thiab tseem ua tsis tau laib thiab no. Cov phooj ywg, nej sim los saib kuv cov noob zaub nyuj seb. Kuv ces txawm nchos tau nyuj cov noob nplej los yog cov noob nyom no ces lwm xyoo thiaj tau tseb na. Es yus ua vaj zaub nyuj ces koj ua txog 10 xyoo tej ces koj tso ces nyuj tsis rog li na. Zaub los laus thiab teb ntxhab ntxhab dab dab tuag ces nyuj noj nyuj tsis rog ces yus yuav tau rov qab mus nchos dua cov noob tshiab, yuav tau rov qab mus nrhiav dua qhov teb tshiab los luaj, xyov yuav mus nrhiav qhov twg hais laib ib daim teb los cog nyuj cov nplej no. Cov no mas yog nyuj li xwb na, nyuj li noob nyom na, noob zaub qhoos kas no na, cov noob nyom no na. Es sawv daws ua ke los saib li no na, es mam rov qab sib ntsib dua kuv cov phooj ywg.